Hi everyone, haino hai lamsok ani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ani baba tam tam tubukha naidi. Bo tabuk no sok paio, tabuk hinkhe to morning ni 10ta bajiwi tongo. Hinkhe ama hinkhe to phailiya, baba simi no phaio, tam tam rohorkha naidi ani ama. Hinkhe mo hinkhe to thaipung khugwi akoni rohorkha mui song chanani bagwi nai. Hinkhe duita busu omo hinkhe thaipung khukjak ta. Omo hinkhe to khamkha kwkha jat wngkhana. Hinkhe tai tamo tong naigena. Mo hinkhe naigena mo bo phantok busu gwnang jat. Mo joto chini nokni mamang no. Hinkhe mo khe to kaskola thalik tubukha mui song chajaknai jat. Omo hinkhe naigena. Omo hinkhe thaipung kumun se. Naidi, eko mo hinkhe thaipung kumun thaisa rohorkha, tei mui song chajaknai jat hinkhe to khugwi akoni rohorkha, hilik bubla aboni bagwi paiya. Hinkhe tai tamo tong naigena o jaga o. Eko jaga tei kaisa tongkho. Omo hinkhe naidi, thaipung bwchwlwi rohoro. Naidi, buma bupha hinmani mungsa phano karwi chana muchungjaya bwsano, jeswk hachal phano wngdi, tunui cha, tunui riphaio ta, ang thangmaya phano tunui riphaio. Hinkhe naidi, mo hinkhe tabuk ang swnamwi nai songnai, nosto wng thangani bwla aboni bagwi khukjak ba, hinkhe tabuk songsinai ang bono swnamwi nai. Finally ang eko chikon chikon khlainai, swnam paikha, hinkhe obono suwi akoni ang songnai tabuk. Naidi omo thaipung bwswk jat kaham jat, pura jil se kotor kotor, jil no song chai mano ta, bokra ni slai jil se kwbangma. Thaipung bo chaya balo sukha hinkhe tini hinkhe chagana kisa. Hinkhe ani baba to phaijak ba, tini diboni to mai kom bo mai chalai sinai, tokto omelette khai rikha kisisa. Aboni pore tai tamo mui tong norokno phunukgana. Yango hinkhe phungo songmani, lubia bai sikamuk awandru. Yango hinkhe to ani thaipung mui mun paikha. Norokno aswk songmani rok phunukliya, mar kheno thok sukha, chaya balogwi chamani bwle pura thok sukha, hinkhe tabuk kisisa chai naigena ang. Hinkhe ang to phungo no tugui musuk paikha, hinkhe tabuk mai chalai sinai se chwng, tabuk bajiwi tongo 1ta, hinkhe songte songte no aswk bajiwi thangkha, hinkhe kisa mai chaya swkang ang thaipung mui chai naigena hinwi chawi tongo, chaya bo balok sukha, chana muchung sukha bwla chini nogo kwrwi. Ayang hinkhe to thaipung glamano, yango hinkhe to thaipung kwrwi ta, aboni bagwi thokna hinwi thok sukha pura. Hinkhe diboro to mai twi chai paikha, hinkhe aboni pore hinkhe bazar thanglaikha baba song, hinkhe tamo tubukha, wak bahan tubukha, hinkhe ang songwi paikha naidi. Hinkhe songmani rok aswk phunukjakliya, mwnwi se paikha hinkhe ba kisisa video khlaiyani hinwi khlai tongmani, mwnwi paijakno. Ani mui hinkhe tai tamo songkha norokno phunukgana. Yango hinkhe muitu bubar bai muya godok khlai rikha. Mar kheno motomwi tong sukha moso chikon jadiwi nai. Next day morning hinkhe miya phuru to ani logini kharchi wngkha mela o thango ta kharchi puja o hinkhe naidi sondes bo buk riwi tubumani. Omono ama songno bo kisisa rohornai mwtai buk bwla hinkhe chwngbo kisisa chanai. A few moments later. Finally baba hinkhe thana nai tongkha phungni mai twi chabainai. Bo tini samung nango bwla aboni bagwi nai office o hinkhe bo tabuk thangsinai ta. Hinkhe ani bwkra hinkhe tuna thango cycle twijak hinkhe ani bwkra hinkhe tabuk bo gari kasari rohorsinai ta baba no. Hinkhe ang bo nairwkha lama o dek jora hinkhe ang bo tabuk thangana nogo. Tamjani hai wng tongkha bwkha ekdom. Khaching khaching hai wng tongkha. Bwsa hinma ba jekunu manwi karwi chana muchungjakya tunui riphaio. Machaya hinwi khwnakha hinkhe no tunui riphaio ta jeswk phano kosto wngwi tongdi. Hinkhe tabuk hinkhe chini o jagani muya bwswk lokha norokno ang phunukgano. Taklai bosorni ta ang norokno phunukjakya kho. Hinkhe naidi omo tei kisisa lokha hinkhe ang bono phainai rwgwi phwrannai ta. Amswk lokya kho naidi. Watwi rok bo kwrwi bwla aboni bagwi nai aswk torya kho ta muya. Hwnkhe ani baba phaimani to hosa no tongsio ta, hwnkhe hosa hwnkhe no thangkha, tini hwnkhe thangkha ta.